Ka pai. Ka pai te whānau, kei te ara tuawhā ko Rotorua Lakes High School, kei te ara tuarima ko Whangamata Area School, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, ko Te Wharekura o Mauao, kei te ara tuawhitu, kei te ara tuawaru ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, ā, kei te ara tuaiwa ko Rotorua Girls High School. Arā, ko te haki mā tērā, ko tā māua kura tērā e reihi ana i tēnei wā. Kua tū te haki whero. Kia kaha te kautū. Kia kaha ki ngā kura katoa. Kua tū te haki kākāriki, ākina kōtiro mā. Koe tēnei e whakaihuwaka ana i te tīmatanga. I tēnei wā ko te ara tuawhā ki taku nei mōhio me te ara tuarima e whawhai ana mō te hemo tonu atu. Ko ā mātou kōtiro tērā o Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu e tino whakapito ngoi ana. Ka pai koutou e kite ana. Ko. Arā, ko Te Wharekura o Mauao tērā e whakaihuwaka ana i te rā nei, i te wā nei. Kia kaha te koutou, kia kaha. E kite ana i te tino, i te hua o te whakangungu mō ngā marama e hia kē nei, e whakatinana ana e te kura, te wharekura o Mauao i tēnei wā. O, ara tuawhitu, tuatahi mai ana. Te āhua nei ko te ara tuawaru tērā e tuarua mai ana. Ara te ara tuaono, te kura o te kautū, ka pai koutou. Ka pai kōtiro mā. Tuatoru. Anei ō koutou tuakana e tuohu ana. Mm, kia ora. Ka pai te ara tuawhitu kua whakaihuwaka i roto i tēnei whakataetae. Ka whai wāhi ngā kura ki te whiringa whāiti. Anei te whakahokinga whakaaturanga i te whānau, kaua e wareware, ki te hiahia koe te kite i ngā whakaputanga tika, haere ki Live Results. Arā, e kite ana i te wharekura o Mauao i te ara tuawhitu. Te āhua nei, he ngāwari noa tēnei mai ki a rātou. Āe, tino ngāwari. Harikoa rātou katoa i tō rātou toa i tēnei.